Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Лъимал нилъер букӀинесеб. Лъимал нилъер талихӀ ва рохел. Лъимал нилъер ВатӀаналъул къуват. КӀудияб рохеллъун дица тола лъимер гьаби. Лъималазе тарбия-лъай кьеялда бараб букӀуна нилъер ВатӀаналъул цебетӀей ва букӀинесеб. Аслияб лъай лъимаде кьолеб бакӀлъун ккола школа. Гьединлъидал нижеда ракӀалде ккана ТӀагьада школалда лъималазе тарбия-лъай кьей кинаб даражаялда бугебали хал гьабизе. ТӀоцебесеб иргаялда баркула дуда цӀияб цӀалул соналъул байбихьи. Бокьилаан кинаб хӀадурлъи гьелде бугебали бицана. Баркала. ТӀоцебесеб иргаялда цӀалул соналде хӀадурлъи кинаб бугилан абунани, ниж хӀадурун рукӀана гӀезегӀан лъикӀ, гъоркье-гъоркьисала биччачӀеб цо дагьа-макъал гӀарцалги риччана нижее исана текущий ремонталъе, лъикӀал ремонталги гьаруна классазда жаниб, хвара-ара жо къачӀана, букӀине кколел хӀалтӀабиги гьаруна, къватӀиса гӀебедеги, цо лестницабазда кӀалтӀаса гӀебеде ругеб плита гъоб хисана. Столовалда жаниб гьабуна лъикӀаб ремонт, хотя ремонт гьабун тӀубалеб хӀалалъул гьечӀонаниги, капитальный ремонталда гъоркье кколеб бакӀ буго. Имахалъе цо исана соналъги жаниб тӀуралеб хӀал лъугьин абуна. Ну, хӀадурлъи гьабунаха бажарулеб, бегьулеб, лъималазе данде кколеб къагӀидалда жаниб. Школалда чан цӀалдохъан ва учитель вугев? ЦӀалдохъабазул гъоркьисалдаса нахъе исана кӀиго цӀалдохъанас цӀикӀкӀана, элги нижерго Аниса къватӀире гьун рукӀарал лъимал руго, элги тӀадруссун рачӀун, гьеле къадаралъ цӀикӀкӀана, 47 цӀалдохъан руго исана, учительзабазулги 25 педагог вугоха. Имахалъ киналниги хӀалтӀабазлъун хьезарунги руго, нагрузкаги бикьун буго, жаловаться гьавулев чиги гьечӀо щуниги. Имахалъ вакантный местабиги гьечӀо, киналго хӀалтӀулеб бакӀалда жинди-жиндир бакӀ ккурал учительзаби руго. Берзул алатаздалъун, тӀахьадаздалъун щибураб состояние бугеб школалъул, гӀолел ругели цӀалдохъабазе? Валла, жакъа къоялда жаниб тӀахьаздалъун гӀолел ругин школаби, хьезарун ругин цӀалдохъаби, тӀахьаздалъунин абизе дида кӀвеларо, щайгурелъул жакъа къоялдаги ФГОСалда рекъон хӀалтӀулел программабаздалъун микьабилеб классалъе тӀахьал рачӀун гьечӀо. Хотя на 1 сентябрь уже лъималазухъе кьун рукӀине кколел тӀахьалги рукӀана, гьезда гьоркьосалги списать гьаризе кколин, гьекӀого заман щвараб, 15, 20 сонгицин библиотекалда рарал тӀахьал руго, гьел тӀахьал на сегодняшний день списать гьарулел руго. Авар мацӀалъул тӀахьал гьечӀо. Цоги-цогидалги гӀоларел тӀахьал руго. Гьебмехалъ, ну, жакъа къоялда жани списокалги гьарулел руго, гьел тӀахьалги, цӀакъго заман барал тӀахьалги списать гьарулел руго. РакӀалде ккола, хьулги буго тӀахьазалъун хьезеги гьарилин ва исана соналде вопросги тӀубалин абун. ГӀариф, жакъа къоялда школалъул рахӀат хвезарулел суалал кинал ругел, ругелищ гьединал? Валлагь, рахӀат хвезабурал суалазда гьоркьосан бищунго цебеселъун рикӀкӀуна дица школалъе финансовый рахъ цо гӀураб гьечӀолъиялъ. Щайгурелъул, щиб жо гьабизе бокьананиги, киналхун гьабизе бокьананиги, гьечӀо гьаб сагӀаталда жаниб кинаб букӀаниги средства. Средства гьечӀолъиялда бан кӀоларо кинаб букӀаниги райониб, республиканский масштабалда гьарулел лъимал гӀенекке ритӀизе. КӀоларо олимпиадазда ритӀизе. КӀоларо экскурсиял гьаризе. КӀоларо цӀалдохъан поощрять гьавизе, кӀоларо учитель поощрять гьавизе. Гьединлъидал текущий рахъалги школазул гьединан хутӀула, гӀиси-бикъинал нижецаго, нижерго къуваталдалъун гьабунаниги гӀолеб, рес бугел жалаздаги илда бан хутӀун буго. Гьебмехалъ, цо хӀукуматалъул рахъалъ цо тӀубанго кӀвар кьолеб гьечӀин школаздинан ракӀалде кколеб буго, кьолеб бакӀалги ратила, но ахирисеб цо ункъо-щуяв сонал жани, гьебмехалъ цӀакъ кӀочон тадинан кколеб буго школазул рахъалги, наболевший вопросалги гьезалъун цӀикӀкӀунин руха гьезагӀан. ХӀалбихьи бугел учительзабазда гьоркьоб бицен букӀуна цересел цӀалдохъаби гьанже ругезда дандеккун цӀализе кӀвар бугел, цӀализе лъикӀал, гьелъие кӀвар кьолел рукӀанилан, дуца гьелда хурхун щибилан абила? БитӀараб буго, цебе ругел цӀалдохъабазул дида ракӀалде кколеб бакӀалдасан гӀезегӀан ответственностьги букӀана. Система образованияги батӀияб букӀана. Щайгурелъул, экзаменазе заман щолеб мехалъ, хотя бы кинав къадарав вукӀаниги цӀалдохъан, жиндиего цо шпаргалкаби хъвазе, гӀиси-бикъина жал гьаризе, жиндиего чӀаголъи гьабизе, цӀалдезе жо гьабизегӀаги лъугьуна. Гьанже кинаб букӀаниги гьелъул жал лъугӀанаха, гьеб мехалъ, щайгурелъул тесталги байбихьана, гьеб мехалъ ЕГЭги байбихьана, ОГЭялги байбихьана, ГВЭялина байбихьана, азарго батӀиял системаябги байбихьана образованиялъул, цо возможный варианталъе ункъо-щуго батӀияб вариантал руго, гьеб мехалъ, ответазе галочкаби лъун тӀубалеб буго, лъимал къохӀаллъулел руго цӀализе. Гьединлъидал, дида ракӀалде кколеб буго, цебе бугеб система образования гӀезегӀан лъикӀабги букӀанин, цере ругел лъимал гӀезегӀан ответственныйги рукӀанин. ТӀоцебесеб гали гӀумрудал нухде тӀамулелъул рукӀуна гьелъие кумек, квербакъи, рагӀудалъун букӀа, берцинаб рекӀелъе унеб хабаралдалъун букӀа малъулел учительзабиги. Дирго мисалалдалъун лъала дида гьеб. БукӀуна заман, рокъов вугев чиясдасаги лъикӀав учителасул гаргал рекӀелъе унеб ва гьелдалъун нилъ тӀоцебесеб ракӀ чӀун къвакӀун унел ва гьелдалъун нилъ мурадалде щолеб. Бокьилаан лъазе, чан сон дур бугеб школалда хӀалтӀулелдаса ва гьелда гьоркьоса чан сон дур бугеб школалъул директорлъун хӀалтӀулел. Школалда дун хӀалтӀулев вуго 85-абилеб соналдаса нахъе. Хасавюрталда педагогический училищеги лъугӀизабун, физкультурный факультетги лъугӀизабун, росулъе вачӀана 85-абилеб соналъ. 85-абилеб соналдаса нахъе дир буго уже 33 сон бана дица уже хӀалтӀуда. 33 сонал гьоркьосан 18 сон буго дир директор школалъунги, 2000-абилеб соналдаса нахъе. Гьединлъидал гьеб заман бугоха дир как директор школы 2000 года. 33 сон хӀалтӀудаги бан. Щай дуца тӀаса вищарав учителасул махщел, кида дур гьелда рокьи бараб? Дие учителин абун особо учительлъи цо рекӀее гӀечӀонаниги, рекӀее гӀоларинанги абилароан, дин нижер школалда хӀалтӀизе вачӀун вукӀана КӀахъа Шарабудинилан учитель, физкультура кьезе дун ункъабил классалда, щуабил классалда вахъараб мехалъ. Гьелдаса нахъе гьев учителяс базабуна дир учителясдехун, учителясул хӀалтӀудехун рокьи. Ва гьесда цӀехолдизе лъугьунаан дун: «Шарабудин Магомедович, мун кивехун цӀалун лъугӀара, мун цӀалулеб бакӀалде цо нижер дидаги бицин, диеги бокьун бугин цӀализе ине, физкультура, спорт цӀакъ бокьулаан дие». Элъ гьев школалда вачӀаралдаса нахъе эсдаса хадув вачӀана ЦӀадаса Мусаев МухӀаммад, хотя жуго филолог вукӀаниги, цӀакъ физкультуралъул рокьи бугев, нижер классалъул руководитель дун вукӀана гьев. Гьеб мехалъ нижги рачун Къороде, МагӀливе, ГьоцӀалъе волейбол хӀазе вилълъунаан, гьелдаса нахъе цӀакъ физкультура, спорталдехун рокьиги бана, элъ бокьана дие именно физкультурный факультеталда инеги, учительлъун вахъинеги. Гьелдаса нахъе динаб мнение бугоха дир, пикруги бижана, рокьиги бижана. Мун директорлъун хӀалтӀулелдаса нахъе чан выпускник къватӀиве виччарав, гьезда гьоркьоса чан цӀалдохъанас школалъул цӀар рагӀизаб бугел щибни? Валлагь, ругоха, гӀезегӀан цӀалдохъабиги руго гьединал цӀар рагӀарал. Цере нижеда гьоркьор рукӀана Узолосоги, 2002-абилеб соналде щвезегӀан, гьезул пятый, 11 классалъул лъимал гьанир рачӀунаан. Элги рикӀкӀанани, гьеб 400-ниги цӀалдохъан, 450-ни цӀалдохъан гьаниса къватӀиве виччан ватила. Ну, гьезда гьоркьосан гӀезегӀан руго лъимал, и сельхоз направление бищарал, и махалъ медицинский рахъал рищарал, гьабсагӀатал жанир хӀалтӀилел ругел, гьединго педагогический образованиял рищарал, школалде тӀадруссун хӀалтӀизе рачӀарал, гьабсагӀатги цӀалулелги ругел, лъикӀа-лъикӀал цӀалдохъаби руго, гьеб мехалъ. Гьезда гьоркьосанги, хотя диего школалъе кадраби жабулаго, вакантный местабиз бакӀ гьабулаго абурал лъималазда гьоркьосанги педагогический линия бокьинарила ГӀарип Магомедович, жодой махалъ направление батӀияб бугила, жодой бокьинилан абун, цо медалистка педагогический направление бищун, физико-математический факультеталда лъугьана. Ва уже цо-кӀиго соналде цӀалун лъугӀизе ккола. Цояй медицинский направление бищана, ГьоцӀалъ больницалда хӀалтӀилей йиго эй. Гьеб мехалъ цоги-цогидалги руго, гӀезегӀан лъикӀа-лъикӀа бакӀалда хӀалтӀулелги ругел, гӀезегӀан бажариги бугел, военный направлениялде рищарал руго гӀезегӀан лъимал. Учитель ккола кутакалда бербалагьи цӀикӀкӀараб захӀматаб хӀалтӀи. Цого дарс кьун гьесул хӀалтӀи лъугӀуларо. Жеги учителас малъа хъвазе ккола яхӀ-намус цӀунун хьвадизе, гьарураб рижараб бакӀалъул чӀухӀилъун рукӀине ва ватӀаналъе ритӀухъавлъун рукӀинеги. Эбел-инсуда хадуб абизе бегьула, кӀиабилеб рахъ учителасе кьезе бегьулин тарбия-лъай кьеялъул рахъалъ. Учитель вуго ва ккола нилъер улкаялъул чӀухӀилъунги. ТӀадаб хӀалтӀуда гьоркьоб бищунго цебесеб жолъун рикӀкӀуна дица воспитательный момент, гьезда гьоркьосан гӀезегӀан лъикӀа-лъикӀал хӀалбихьи ругел учительзабиги руго, классный руководительзабиги руго. Гьеб мехалъ ПатӀимат Амирхановна, заместитель директора по внеклассной работе, гьелъул хӀалбихьиялдалъун, гьелъул руководствоялда гъоркь гӀезегӀан лъикӀа-лъикӀа хӀалтӀаби гьарула, классный часал гьарула. Мехалъ ЗайнулгӀабидин ГӀабид Магомедович, классный руководитель, ПатӀимат Жамалудиновна, тоже классный руководитель, учитель биологии, химии, Заира Магомедовна, Марина Запировна. ГӀезегӀан цӀар-цӀар ккун рехсечӀониги, цохӀо хьвачӀого лъикӀ хӀалтӀулел учительзабиги руго, хӀалбихьи бугел учительзабиги руго, дир кутакалда коллективалда ракӀги рекъола, гьезул гьабулеб хӀалтӀудаги рекъола. Гьеб мехалъ жеги дица абураб жоялдаса гьадинахун букӀин ккола, додинахун букӀин кколайин абулев чиги ккезеги ккечӀо битӀараб бицанани, кутакалда разиго вуго дун коллективалдаса. Хасалиде щиб хӀадурлъи бугеб школалъул цинкьила? Хасалуялде хӀадурлъи квешаб гьечӀо нижер, гъоркьисала апрелалде, маялде хун, на конец учебного года отопительный сезон лъугӀилалде бачӀун букӀараб тӀорщодасан хутӀараб жеги лъабго-ункъониги тонна тӀорщолги буго, цӀолги буго, котельныйги буго нижер хӀадурун. ЦохӀо единственный гьабсагӀаталда жаниб нижер рахӀат хвезабулеб жо буго. Цо котельныялде тӀаде балагьараб борхатаб къед буго. 2006 годалъ школа рагьулеб мехалъго нижерго къуваталдалъун гьабун букӀараб къед буго. Нилъеда киназдаго лъала, лъай-хъвай малъулел рукӀаниги ва гьел гурел цогидал организацияби ругониги, районалъул нухмалъулесда гьаризе ккараб чанги суал букӀунелъи, цере чӀарал тӀурачӀого гӀоларел суалал рукӀунелъи. ГӀезегӀан къоги бихьун букӀана нижеда гьеб къед гьабулагоги, гӀезегӀан гӀебаб, борхатаб, гӀезегӀан щулаго гьабун букӀайилан нижеца тананиги, гьанже нахъа бугеб гъоб, нахъе бараб площадка битӀизабулаго, нахъе бараб гъоб массаялъ дадаккун, дадаккун, дадаккун цебе цӀезавулеб буго къед. Гьелъул хӀакъалъулъ уже лъабго-ункъо нухалъ я письменно, я устно дун руководство районалдаги обращаться гьабуна, вукӀаниги, кинаб букӀаниги реагировать гьечӀо гьелъие. Ну, исанаги дирго цӀидасан абураб хъвай-хъвагӀайгун, ходатайствогун обращаться гьабунаха НурмухӀамад Махсудгаджиевасухъеги. Ну, эс рагӀи кьун бугоха, буквально цо кӀиго-лъабго анкьида жаниб гьеб вопрос тӀубазабизе, гьанир чагӀиги ритӀизе, балагьизе, гьеб къед рехун иналда хӀинкъи бугеб жо буго. Щай гурелъул, битӀун котельниялде тӀаде балагьараб бусара къед буго, гьеб рехун анани, кӀудияб последствия ккезе буго. КӀудияб последствия ккезе буго, даже котельниялъул дуба, дудагӀан борхатаб доб труба рехизабизе рес буго гъолъ. Котельный цебе цуйзабизе, чердак хвезабизе рес буго гъолъ. Гьеб мехалъ гъолдасан огородить гьабун, цо забор гӀадин жоги лъун дица лъималги гьукъун руго, илдехун букӀаниги, Элъ вопрос решать гьабулароха, гъоба финансовый средстваги къварагӀуна, махал руководстволъул кумекги къварагӀуна. Ахиралдаги бокьилаан росуцояздехун, районцояздехун, дурго пишацояздехун мусунщиниги абизе, гьаризе бокьараб бугищали? Учителясулги, школалъул директорасулги кинаб гьари-ха букӀине росдал гӀадамаздехунги, руководствоялдехунги, пишацояздехунги буго единственный жодорго лъималазда хадуб умумузул лъикӀаб бербалагьи букӀине. ЦохӀо школалда вугев учителясда боржун течӀогон, школалда учителясда цадахъ 6 сагӀат балеб батанани цӀалдохъанас, эбел-инсуда цадахъ 18 сагӀат бала суткаялда жани. Гьеб заманалда эбел-инсул кигӀан цӀакъ школалда эсие воспитание гьабунаниги, замечание гьабунаниги, кигӀан цӀакъ малъа хъвананиги, гъоб гӀемерисеб заман эбел-инсуда аскӀоб балелъул гъоб кӀочон тезе рес буго лъималда. Жакъа гьабсагӀат бицараб жо цояб гӀиндасан жаниб биччала, цогидаб гӀиндасан къватӀиб биччалин абухъего, гьединаб жо букӀуна, эбел-инсул школалде рачӀин цӀикӀкӀинеги бокьила, классалда жаниб гӀодов чӀезеги бокьила, хал гьабизеги бокьила, рокъоги рукӀун, ав учителяс гьадинан кьолила дарс, дов учителяс додин кьолила дарс, асул заочналъ дугӀараб бугила, досул очналъ дугӀараб бугилан абун гьагъал комментариял гьарулел рукӀинчӀо лъималазда гьоркьор цере. Бокьилаан, конечно, школалдеги рачӀун, халги гьабун, дарсихъги гӀенеккун, кинав учителясе кинаб къимат кьолебали халги гьабун, ккараб жо бугонани, лъикӀ кьолей гьечӀонани, руководствоялдехунги обращаться гьаризе, лъималаздехун кӀварги кьезе. Лъимал къаси анкьго-микьго, ичӀго-анцӀго тӀубазегӀан къватӀиса гӀебеде ругониги, гьелъул тӀехрехъ гьабулел рукӀуна, цӀакъ жодорго лъималазда хадуб бербалагьи хун буго эбел-инсул. Ну, хотя школалъул требованиялги тӀуразаруларе, цогидаги роларе, эбел-эмен гьечӀо букӀин кколеб къайдал жани. Конце учебного года лъазабун букӀана школьный формаялда рачӀине ккола лъимал букӀин кколеб къайдал жани, школьный формаги босе, гьеб мехалъ требованиялги тӀуразарин абун, жакъа къоялде изгӀан требованиялги тӀуразарун, гьебдаса отклониться гьавурав родительги гьечӀо. Ну, гьеле гьеб пикру бугоха, учительзабиги, конечно, ещё более ответственности хӀалтӀудехун относиться гьаризеги, гьеб мехалъ школалъул рокъоб проблема гьечӀеб чи щивниги вукӀунаро, гьеб мехалъ проблема рокъо тӀуразеги, школалъул проблема тӀуразеги, гьеб мехалъ хӀалтӀуде регӀун хутӀизеги, сахлъи эзеги кьеги, киназего, сахлъи лъималазеги кьеги, лъималазда нахъа рукӀине эбел-инсуеги кьеги, киналго рохалида, сахлъиялда, талихӀ-рохелалда аваданго гьадинан хутӀаги Аллагь, роцӀараб дуниялги, гьадинаб гӀумруги киназего кьеги Аллагь, сахлъиялда таги. ТӀагьада росулъе щведал, нижеда ракӀалде ккана гьениб бугеб ясли-ахалде щун, щиб хӀалтӀи гӀуцӀун бугебали хал гьабизе. Ясли-ахалдасан байбихьула лъималазе тӀоцебесеб лъай щвезе. Гьениб ккола тӀоцебесеб гьудуллъи ва гьенисан байбихьула лъай борхизабизе. ТӀоцебесеб иргаялда нижеда цебе чӀараб суал букӀана, щай ва щиб гӀиллаялдалъун ясли-ах къан бугеб, ай кида гьеб ясли-ахалъ гьитӀичазе нуцӀби рагьизе ругелали лъазаби. Жакъа къоялда жани абизе бегьулаха, гьаб рагӀа-ракьанде щун, гьанже цо анкьги перечислалде гӀаги лъугӀилин нижер садикине хьул бугоха. Ремонт буго. Ремонт буго капитальный. ЦӀия ккарачи вугелъул НурмухӀамадицаги обещать гьабун букӀана нижее гьабилинан, досулги квер гӀунтӀулеб батилароха, гъоркь букӀараб жоялъул нижее щвараб кумекги гьелеб четда кисана нижер Саид Камилович вугев хатӀайс. ТӀокӀа нижее гьаб бакӀалда жани хӀалтӀи гьабизе цогӀаги чи, щибунха нужерниги гьеб садик буге, киниги хе буге, нуж хунищ щуге, рахъунищ щугинав, цогӀаги чи нижер гьаб садикалде жаниве жегиги жакъа нуж гурун лъугьинчӀо лъагӀалица садик къараб мехалъ. Гьаб садикалде жани дун 15 соналъ цее лъугьана хӀалтӀизе, кӀиябго капитальный ремонт нижер квердасан, гьаб бакӀалда жани хӀалтӀулел чагӀазул квердасан ана. ГӀемерисеб жо нижецаго гьабуна гьаб бакӀалда жани. Гордал цо худичӀуна, пластиковый гордал нижеца хисар руго. Цоял отпускалъ ун, цоял хӀалтӀун, замещениялда ругеб бакӀалдаги ниж цо лъабго-ункъо соналъ нижеца гьеб хӀалтӀи гьоркьо чигицин течӀо нижецаго гьабун. Халичаби гьедин росана, лъим гьедин бачана, занавескаби гьедин росана. Кинабниги гьаб бакӀалда жани щиб жо батананиги, я медикаментазе, я хозрасходазе, я кинаб букӀаниги нижее гьеб хӀукуматалдасан цогӀаги кумек щвечӀо, нижее щвараб жо буго СагӀид Камилович вугеб мехалъ, нижее цо кроваталда кьуна гьес. ЦӀиял кроватал. Цо лъеберго матрасги, лъеберго пододеяльникал, гьеб жалги кьуна нижее гьеб СагӀид Камилович вугеб мехалъ, гьел тӀаса цебеги кинаб букӀаниги нижее гьениса щвараб кумек гьечӀо, гьел тӀаса хадуги щвараб кумек гьечӀо. Лъаларо гьанже хьул буго цо цӀияв главаги вачӀиндал, НурмухӀамадицаги цо да нижедехун бербалагьи гьабилинан, да тавуха нижго нижецагоха тӀаде жалъи бачӀараб родсборги ана босун, районалде ракӀарана, гьелъулги нижехъе кодобе лъаб-лъаб моцӀалъ тӀасан кьелила, моцӀи тӀасан кьелинанги абун, гьебги нижехъе кодобе щвечӀо, ниж кин выживать гьарулел ругели, хӀалтӀулел нижер садикалъул чагӀазда гурунани, заведующиязда гурунани, ниж кинан выживать гьарулел ругел лъидани лъаларо, бицаниги божизе божуларо. Гьединан гьабунаха гьаб, гьаб тӀоцебе гьаб садик тӀаса бахъиялъеги, гьаб кинабго гьаб багъа-башари гьабиялъеги тӀоцебесеб гӀилла букӀана, гьеле хӀалтӀухъабаздайцин лъала мокърукьараб кагъат, гьадагӀан жо букӀана цоцадаса бичӀчӀунги бачӀун, лъабго рахиги бекун, дос средний группалъул рукъ букӀана, тӀад речӀчӀиялда хӀинкъи бугеб хӀал лъималазул. Дида лъалев вукӀана доба тӀад чёрный потолок вукӀинги, доб чёрный потолок лъималда тӀад речӀчӀани, бащдаб метр гӀанси ракьуги доб гъоркьги ккун лъимал чӀинтӀиларищ дора? Лъабго соналъ хадур лъугьана, смета гьабуна 1 200 000-алде, жодоца бюджеталда гьоркьоб ккезе гьабила, гьабила, исана гьабила, ремонтал гьаругила, нужеца инавуна, гьаричӀо ремонталги, нахъиса соналъги абуна гъодинго, гъов соналъги гьаричӀо ремонтал, тана гъодина. Уже дун хӀинкъана гьеб мехалъ, дора жани дол лъимал тезе. Дица гьеб мехалъ, Залмхан Гасановичги дозул аб учебный год проверить гьавизинанги абун, школал, садикал проверить гьаризе дора чӀараха, дица дозда абуна, гьаб бакӀалда жани лъимал рукӀине бегьулин абураб кагъат дуца дихъе кьейин, Залмхан Гасанович, гуроин дида гьаб бакӀалда жани гьаб садик хӀалтӀизе биччазе кӀоларин, гьаб жо цӀакъ аварийный состояниялда бугин. Гьеб мехалъ дос жиндаги кӀоларинги абун, дос къана цинги, 1 сентябралъ къотӀисала, 17-й годалъул 1 сентябралда къана садик. Жиндицайила гьаб, гьениб гьелеб гьабулеб бугеб гьадаб бакӀалда тӀад букӀана цо 2 метр гӀанси чердак, добги хисун, гьаб цо чердакги, доб цо чердакги, нижер 10-15 соналъ цебе гьабураб цӀияб чердак букӀана, кин букӀанин СагӀид Камиловичасе бокьана доб чердак тӀаса хисизе, цо садик гьадингицин гьечӀила абила, цо чӀунтунги бугила, жиндица гьаб чердак хисилила нужела, гьелъие 500 тысячаги биччалинанги абун. Доб гӀарацги октябралда биччалина, нижеда гьабгощинаб мехалъ гӀалица къан тезе садикги ракӀалда букӀинчӀо. Октябралда рагьилила гӀарацги щвезабила налъухъ кьезинги абун, кинаб жо налъухъги босун гьабуна, налъухъ гьабуна, налъухъ кинабго махх босана, цӀул босана, гӀечӀо гӀарацги, дицаго балагьун гьаб уже тӀасаги бахъун жаниб чвахдезе лъугьана, цӀад хасалихъе заман букӀана, хадуб октябрь моцӀ букӀинарищха, жанибе чвахизе лъугьана, жаниб бугищина къайи хванани, гъоб лъицайин восстановить гьабилинги абун, дицаго 60 тысячаги чияхъа балагьун, кьуна хадуб гӀарац завхозасухъе, гьениб тӀад хутӀараб къварагӀараб плоский батаниги, цӀул батаниги, тӀаде камураб жоги босинги абун, доб 500 тысяча нижехъе щун букӀинчӀелъул доб заманалъ. Кинабго гьадаб гӀарацги ана хадуб кьуна февралалда нижее, 18-й годалъул февраль-марталда доб гӀарац щвараб мехалъ, дов налъулаца чӀвалел рукӀун, ахӀи-хӀур бахъинавулел рукӀун, добги бикьаби хана, гьесда хутӀичӀо гаран гъоркь гӀарац. Гьеб мехалъги гъоб дица балагьун букӀана 60 тысяча нахъе хутӀун букӀана нижер. Гьеб мехалъ гъолде босанаха нижеца гьалани жаниб кьабизеги, доб кӀияб рокъо кьабизеги, рейка, вагонка, кинабго жо долъухъ босана. Доб гӀарацги щвечӀоха жегиги тӀабуссун. Гьанже гьединан гьабги гьабуна борчӀизе, хадуб хутӀана гьеб мехалъ гьаб бакӀги къачӀан гьадаб калидор гӀадин, гьеб гьоркьоб бугеб бакӀги, гъоб гъоркьа бугеб бакӀги, кинабго гьаб бакӀ букӀиналъ лъагӀалица жаниб рагь-рагьун бахъ-бахъун тӀасаго мокӀокьаго бугеб мехалъ чӀунтун букӀана гьаб. Гьеб мехалъ гъоба гӀемерад дун ана, Рашид ана, Зурзуд ана, хӀалтӀухъаби ана, эздаги гьеле замещаниялъул гӀарац кьелинги абун, гьале гъав МухӀаммадица ГьоцӀалъа, жиндица балагьилила, кумек гьабилила, нужее щвезинги абун, дида лъаларо эб лъица гьабурали. Цояца эс гьабичӀила, жодоца кьунин абуна, цояца дие лъица кьуниги гъолъул батӀалъи щибха, ну, нижее гьелеб 97 тысяч гӀарац гьениса щвана. Советскиялдегун росун дураса нижего босараб жоялъул счёталгун, гьеб мехалъ гьадариги ун, бачун газельгун, газелалъухъги нижецаго кьун гӀарацгун, босун чӀехьана хай гьеб калидурал жаниги гъоркьеги гьамущинаб хӀалтӀи гьабизеги, гьениб къватӀисан гьеб бакӀги букӀинчӀелъулха, рагьа-рагьа кӀкӀараб бакӀ букӀана, гьеле гьеб территорияги тӀубара гъоркьа группалъе горшокал тӀалъезе къватӀире лъугьине бакӀ букӀинчӀо, тӀаса гъоркье цӀад банщинахъе нахъаса гъоркье хӀор бахъун лъималда гъоркьан лъар букӀуна, къватӀибе ине добаса чвахун бачӀара цӀадал. Гьеб мехалъ гьеб цебеги биччан дица, аб тӀад балеб мехалъго гьадабасан чердак цебеги биччазабун, гъоб бакӀалде тӀаде кколеб хӀал гьабизабуна цинги доб. Гьанже доб гьабураб бакӀ тӀасан гьакӀанищ телинги абун, долдасан битӀун гӀодобеги бачун гъобги цо дагьаб кӀодо гьабунаха, цо метра-метраги бащдаги гӀанасеб къолъуги бачӀана тӀаде гӀатӀилъи. Гьеб мехалъ медсестралъи постоянно вачӀанщина чияс Роспотребнадзоралсан рачӀараниги, дора гъураса рачӀараниги, врач вачӀаниги, медсестралъул рукъ гьечӀо, медсестралъул рукъ гьечӀонги нижеда штрафал лъолел рукӀана. Гьеб мехалъ долъи рукъи ккезабун гъолдаго тӀад доб бакӀалда добги гьабуна. Гьеле гьединан. ТӀокӀаб цӀияб рагьараб рукъ бугищха? ГьечӀо, гьагъа гъоркьа бакӀи цо дагь гӀатӀидабуна, гьале гьадаб цохӀо рукъги бана тӀаде хутӀараб, доб калидор къоно, доб доба кӀалтӀа бугеб стройка гьечӀи, доб стройка букӀана нерца, Саид Камиловичас нижехъа доб разбор лъугӀи бакӀарилелде, гьадас нижехъ довги, доб разбор гӀарац цӀикӀкӀинабура уже 100 рублей букӀанаха, хадуб 300 рублиялде бахана. Гьеб мехалъ всё равно нижее лъикӀаб кумек ккеларищха 100 рублиялде букӀа, 80 гъурущ, уже 10, 13 гьазар гъурущалде баханха разбор. Гьеб мехалъ дос доб гӀарац добе инелде заманалъ нижеца полностью гьадаб тӀасан заборги абуна доба. Ясли-ахалъул цебетӀей, гьеб берцин гьаби, гьелъул тӀалаб гьаби, гьелъул кинабго суалал нухмалъулелъул жавабчилъиялда гъоркь рукӀуна. Кинаб суал ясли-ахалда хурхараб бугониги, гьеб аслияб къагӀидаялъ тӀаде ккола заведующиялде. Гьеб жинда тӀадкъараб борч ПатӀиматицаги мурадалде щвараб къагӀидаялъ гӀуцӀун бугин тола дица. Просто кигӀан дожан йикӀани, дун заведующий йикӀаниги, щугъа руководителин авраг хӀалтӀиги кутакалда захӀматаб хӀалтӀи буго, кинабго жо релълъинавиз кканани, бачине кканани, кодо жоги гьечӀогун, аз-азги кверги чӀваларани, хӀалтӀухъабазулги кумек гьечӀани, дихъаги гъо бажарилароанха гьабун, нижер хӀалтӀи гурилеб, валагьинан абизе азулги ихтияр букӀана, кин букӀаниги аздаги бичӀчӀулеб батилаха районалда бугеб къварилъиги цогидаги. Нилъеца бисанихъе гъобасаги бачӀуни гьечӀунани, бачӀарабги цоялтӀахун, цоялтӀахун, ну, финансовый зан, захӀматаб хӀал буго, кигӀан лъикӀ бугинан нилъеда ккананиги, республикалдаги батила, районаздаги батила, дица цониги главасдеги гӀайиб гьабуларо, щейин абунани дозулги жодор-жодор проблемаби рукӀун ратилаха. Ну, кибего дозулги квер щолей гьечӀо. Амма битӀараб бицанани, цо рахъалъ нижеда квеш букӀанаха, цогӀаги чи районалдасан лъагӀелас садик къан бугеб мехалъ, щибниги ха гьеб садикалда кколеб бугеб, щибниги нужеца гьабулеб бугеб, щиб гьабизе ракӀалда бугеб, яги цо тӀамун тендералда чигун дозул гӀарац букӀун батиларо додин гьабизеги, да кколаха дида букӀарани, додин гьабилароанищха доз. ЗагӀан налъи ккана. МухӀаммадица гӀемерисеб жо налъи, чияхъа балагьичӀогонила нужеца кьезегӀан телила, ПатӀимат, жинца яги жинди лъобаса щваниги цо санагӀалъи гьабила, жиндир тукатӀаса гъобаса, Шамил тукатӀаса гӀаги босина, гӀемерисеб краска, гьеб бахуни шпаклёвка, гьеб рахаялила, аб добинан жо къварагӀанщина жоха почти кинаниги жо, гьани жани ремонт гьабизе жо гъосул гъобаса босана гьесца. ХутӀара жоялъул, доз кьура жоялъухъги босана, гьеляб токалъухъги ана нижер. Гъоркьисала гуро, 16-м году Залмхан Гасановичас нижер 20 тысяч балагьун букӀана, цӀияб токалъул вообще жани чи дожавила хӀал, хӀинкъараб хӀал букӀана, токалъул кваралги жугихун. Дос, дица абураб мехалъ, ПатӀиматила цо 20 тысячаги жинда кӀоларищ халабиле балагьизинги абун, дос 20 тысячаги кьун, советалъул чиясдаги абун, дос цо чи, цо вас витӀун вачӀун кӀана гьанив гъо гьабизе. Гьабун букӀана хадубги, доб аб махӀ течӀун потолокалги рахъараб, чердакалги рахъараб мехалъ полностью доб сигнализация хвана нижер, ток хвана нижер, кварал тӀутӀуна, кинабниги жо хисиз ккана. Гьеле гьебги бахана цо 35-40 тысячалдениги, МухӀаммадил гъваса босара жо малъичӀогон 35 тысяча ана, гьеб 5 тысячалде жониги МухӀаммадил тукатӀасаги босана гъура хозмагалдаса, Махъадирил хозмагалдаса босун букӀана гьесул токалъул кваралги, къварагӀанщина жоги, гъоб гьабурав васасеги кьуна 20 тысяча, эс эб токалъул жо хӀалтӀи рагӀа-ракьанде щвезавиненги абун, усидав гӀарасги кьун доги анаха, хутӀара сигнализацияги цогидаги кинабниги жо хванаха, жаниб букӀанщина эбги цӀидасан гьабичӀогон данде кколеб хӀал гьечӀо. Гьединан гьабунаха, нижехъа бажаращинаб жо, нижер рухӀ хӀалтӀи рачӀинчӀогон, валлагь, хӀалтӀухъабацаги гьабуна. Выходной цӀехечӀо, цогидаб жо цӀехечӀо, гьелес 1 апреля жинца доплата кьолеб бугила гьабин абина, цо нухалъ Залмухан Гасанович вачӀан кӀалъан. Сентябралдаги, октябралдаги, 17-й годалъулги щвана нижее полный зарплата. ХутӀараб гьоркьоб бугеб гьагъал моцӀазул, 9 моцӀ, 10 моцӀалъул гӀарац нижее щвечӀоха, гьагъабго 30 проценталда нуж гӀебедерегун вугинанги абун, гӀебедерегани щиб ниж уже апрелалдаса нахъе гьаб садикалда жани гьаб бакӀалда ракъуца холагун щиб, гьале гьаб сагӀатги жигиги цониги хӀалтӀухъанас кӀалди квен лъечӀого, нижер гьагъав цо хъарбуз бачӀун кӀан садакъа гъобги къотӀана, цо гьедадгӀанси чадил кесекги ккун, жале гьаб заманалъ гӀанги ниж гьаб бакӀал хӀалтӀили ругоха. Гьедина щиб бакӀал хӀалтӀизе хӀалтӀул. Ажо цо нижееги бокьун буго лъугӀизе. Кидалдахун лъугӀизе? Гьале гьаб моцӀалъул ахиралда гӀаги лъугӀиларо дайин абураб хьул бугоха, нижерго гьедин тӀаделъун вугоха. Гьеб къоялъ ПатӀиматица бицана ясде ахалъе хӀажатал ва цогидалги тӀагӀел гӀучӀ къваригӀараб тараб, гьечӀого гӀоларел алатал жидецаго росизе кколилан. Нижер цо гӀодо тӀамизе гьагъаб рокъор жани палас гьечӀо, гьелда хадуб посуда гьечӀо, нижер гьаниб хутӀараб жо гъурачун ккун гьаниб гьакӀа кӀалъараб садикалда жани гордухъан кӀанцӀун, дорасан кӀанцӀун котуца щиб, гьабзаца щиб, жани гьанив гӀадан сверул хӀал вугинчӀо гьаниб жан. Гьале гьадинан жанибсахъун вахъ роцӀцӀинавунацин, хадуб зал роцӀцӀинавуна, гьанже гьеле бакьулъиялда бугеб коридоралда жанире ракӀарун руго гьанир. ПатӀимат, ахиралдаги бокьилаан дуе абизе бокьараб бугищали районцояздехун, росуцояздехун, дурго пишацояздехун гьаризе бокьараб бугищали? Гьанже хӀалтӀуда ругел чагӀазда гьарилаха дица, щибинан гьарилел, межедаго всё равно хӀалтӀи буго хӀалтӀи, районалдаги батила захӀмалъи, дозулги букӀинаха захӀмалъи, нижерги буго захӀмалъи, кигӀан букӀананиги, хӀалтӀуца хӀинкъичӀогон, бажарараб жо росдае гӀолон, районалъе гӀолон, республикалъе гӀолон, нилъерго миллаталъе гӀолон, ракьалъе гӀолон, нилъго рахун чӀараб кинаб рахъалъ нилъ гӀаданлъи хӀисабалда гьабиз кколеб батананиги, нижеца гьабунаха эб, баччанаха эб. Цо чияс гьабулеб жо нижеца гьабуна, дир гьал хӀалтӀухъабазда бищунго ракӀбурхӀун букӀуна, гьав кӀиявго бихьинчиясул квералдасан ине буго гьаб гущина хӀалтӀи. Гьелев завхозгиха Рашидинги абун, Гасанов Рашидинги абун завхоз вуго дир, гьесги сторожги вуго гъосда цадахъ вугев васха, ну, гъозда тӀаде хӀалтӀи бугинчӀелъулха гъо. КигӀан букӀинчӀониги дида дуние чон йикӀуна гъозукъа, дихъаги бажарулеб кумек гьечӀо гъозие гьабун, хӀалтӀуда жани бажарила дихъа гъозие цо, дихъа бажаралъ лъикӀлъи гьабунха цо доре-гъоре риччазе бажарилаха цо хӀалтӀи гьабулев цоя-цо чи ккани кумек бугонани, тӀокӀаб гъозие гьабун бажарули, я гӀарцудалъун, я кинаб баркалалдалъун гьабуни гуронани, гъозие гӀарцудалъун гьабизе гьечӀеб, гъозул бихьараб захӀматалда рекъон гъозие гьабизе гьечӀеб кумекги, гьагъав кӀиявго васасдаги ракӀбурхӀун буго битӀараб бицанани. Дунги къасилъи гьечӀогун, къадлъи гьечӀогун абунаниги бегьила гьаб бакӀалда садикалда жаниб чӀун йикӀунеб махӀ гьечӀогун, гьаб тӀубараб садик дир рокъоб буго гьабсагӀат. Документал къваригӀанщин жо ахӀизе гъобе бачӀун, гъоба компьютер кинаб жо рокъой буссинабуна. Щибинанха абилеб, баркала кьезе бокьун бугоха нижее, кинаб батаниги, дагьаниги эз кумек гьабура, кумекалъухъги баркала кьезе бокьун буго, кигӀан захӀматаб хӀалалда районалъул хӀалтӀи батананиги, цо бищун квеш букӀараб, цо хӀураккизе рачӀинчӀолъиги буго хутӀарщинаб жоялъухъ. Бажарараб жо эз нижее гьабунаха, гьанжеялъ хадуги бецӀизеги, щиб жо ккананиги, нижетӀа бугеб цо даниги тӀаса бекьилинанги хьул бугоха нижер. Кин букӀаниги цӀияб главаги вугелъул, нилъерго чиги вугелъул, Нур МухӀаммадидеги цо дагьаб хьул буго. Чи витӀилинанги абун букӀана гьес дида, гьесулги гьабсагӀат цо жанив ккараб тӀоцеве, жанив лъугьарав, цӀияб хӀалтӀуде квер барав чи вугелъул, дица гьесдаги гӀайиб гьабилароха. НижетӀе регӀараб мехалъги гьабилеб батилаха гьесги нижее кумекги квербакъиги. Гьеле гьединан ругоха, нужеда бихьулеб буго гьаб бакӀалда бищунаб жоги, бахъ-бахъун абураб хӀалтӀиги. ПатӀимат, дуе кӀудияб баркала буго нижее заман батаралъухъ, нижее дандчӀвай гьабураб, гьоболлъи гьабуралъухъ. Валлагь, нужееги баркалаха нижеги цӀехун. НужгӀаги цогӀаги нижер къварилъиги балагьизе, гьебги бичӀчӀизе, нижехъе гьоболлъухъ рачӀаралъухъ нужееги кӀудияб баркала. ТӀагьада росулъе гьабураб сапаралъ нижеда бихьана лъималазе тарбия-лъай кьей гьениб тӀадегӀанаб даражаялда гӀуцӀун букӀин. Нижеда лъана республикалдаса ва районалдаса кумек щвезегӀанги, гьез жидедаго тӀаде ккараб къо борхулеб букӀин. Бокьун буго ахиралдаги гьаризе школалъул ва ясли-ахалъул хӀалтӀухъабазе сабруги, хӀалтӀулъ цебетӀей, чорхое щулияб сахлъи ва гьабулеб ишалъулъ битӀкки. Хьулги буго, гьенир рорхарал суалал районалъул нухмалъулес мурадалде щвезарилилан. Гьалеха, хириял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее кӀудияб баркала буго нижер канал тӀаса бищаралъухъ. Хабарал лъикӀа рагӀаги, сагӀат лъикӀа батаги.